En este mes nos toca hablar de sueños Wir sprechen in diesem Monat ja über Träume y en esta mañana vamos a estudiar un poco una historia muy llamativa. und heute Morgen werden wir eine ganz besondere Geschichte untersuchen. A mí me encanta estudiar la historia. Also ich habe Spaß daran, die Geschichte zu studieren. Fue una de mis materias favoritas en el colegio Es war eines der Lieblingsfächer, die ich in der Schule hatte. y leí muchos libros también, además de eso, por interés propio. Und ich habe viele Bücher gelesen, einfach aus eigenem Interesse. Lo que más me llama la atención son momentos en la historia en donde hay mucha oscuridad. Was mir am meisten die Aufmerksamkeit erregt, was mich am meisten interessiert, ist diese Momente in der Geschichte, wo es besonders finster wird. Y cómo hay en estas situaciones, cómo hay personas que a pesar de la oscuridad dominante logran brillar su luz. Und wie es dann kommt, dass es gewisse Leute gibt, die mitten in dieser Finsternis es irgendwie schaffen, dass ihr Licht trotzdem durchleuchtet. Para mí un enfoque de interés es, por ejemplo, el tiempo de la Segunda Guerra Mundial. Zum Beispiel ein Fokus, den ich gerne verfolge, ist diese Zeit des Zweiten Weltkrieges. Porque había una oscuridad tremenda general, había mucha violencia, guerra por casi todas las naciones fueron involucrados en el tumulto del momento. In diesem Tumult der Zeit des Zweiten Weltkrieges war so viel Finsternis da, es gab so viel Kriege, so viel Gewalt, so viel Tod. Y muchas personas se involucraron en la violencia, Viele Leute haben dann teilgenommen an dieser Gewalt, die stattfand. pero muchas personas, aunque no estaban involucrados, se dejaban llevar por las corrientes y los pensamientos del momento. Aber viele Leute, die selbst vielleicht nicht gerade aktiv mit dabei waren, ließen doch zu, dass sie mitgeschleift wurden durch Gedankengänge und Gedankengebäude. Pero al mismo tiempo, en este mismo momento y con tanta oscuridad, habían personas que estaban destinados, o sea, estaban convencidos que esto era su momento de hacer una diferencia. Und doch gab es mitten in dieser dunklen Zeit andere Leute wiederum, die davon überzeugt waren, dass dies ihr Moment war, um ihr Licht scheinen zu lassen und anders zu sein. Y una familia de eso se llamaba los familias de los Ten Boom. Und eine dieser Familien hieß Ten Boom. Ellos vivían en Holanda Sie wohnten in Holland. y su mundo cayó en sí en el momento que el ejército nazi invadió y tomó control sobre toda su nación. Ihre Welt brach sozusagen zusammen in dem Moment, als dieses Nazi-Deutschland Holland einnahm. Y entonces no tomó mucho hasta que ellos comenzaron a perseguir a los judíos. Und es dauerte auch nicht lange, bis die Deutschen anfingen, die Juden zu verfolgen. Y después comenzaron a matar, ejecutar los judíos de esta nación. Und dann fingen sie auch an, diese Juden zu ermorden, die in Holland wohnten. Y la familia Ten Boom no fueron judíos. Aber diese Familie Ten Boom waren keine Juden. No tenían ninguna razón lógica como para meterse en la pelea, o sea, en lo que estaba sucediendo a su alrededor. Es gab für sie keinen logischen Grund dafür, dass sie sich würden in diesen Kampf, in diesen Streit mit einverwickeln lassen, der um sie herum stattfand. Pero fue una familia que amaba a Jesús Doch es war eine Familie, die liebte Jesus. y que amaban a las personas. Und sie liebten auch die Menschen. Entonces ellos arriesgaron su vida y tomaron personas que estaban huyendo, judíos que estaban huyendo la persecución nazi. Und sie riskierten dabei ihr Leben, wenn sie Leute aufnahmen, die der Verfolgung der Nazis entfloh. Y en medio de la ciudad ellos los escondieron dentro de su casa. Mitten in einer Stadt, in ihrem Haus haben sie diese Leute, diese Flüchtlinge versteckt. Y con el tiempo fueron descubiertos. Aber mit der Zeit hat man sie dann doch erwischt oder entdeckt. Y 3 de ellos, 2 hermanas y el padre, fueron llevados a el mismo centro de campo de concentración. 3 aus dieser Familie, also 2 Geschwister und der Vater, wurden in dieses selbe Konzentrationslager deportiert. Fueron tratados, aunque no fueron judíos,
Por su asociación fueron tratados y perseguidos como los mismos judíos. Sie waren zwar keine Juden, aber wegen ihrer Aktivitäten wurden sie so behandelt, wie als seien sie Juden. El padre era muy anciano y en pocos días ya falleció. Und der Vater war schon sehr alt, er starb gleich nach einigen Tagen, er in dieses Konzentrationslager kam. Y las hermanas pasaron de entre varios campos de concentración y tuvieron que pasar muchas dificultades. Und die Schwestern, die wurden aber von verschiedenen Lagern, von Lager zu Lager verschoben und sie sind durch sehr große Schwierigkeiten gegangen. Pero nunca se rindieron. Sie haben sich aber nie ergeben. Hasta ellos tuvieron una carga por las personas que ellos encontraron en el campo de Es concentración. war vielmehr so, dass sie eine Last für diese Leute empfanden, die sie dort in dem Konzentrationslager fanden oder begegneten. Y ahí mismo ellos comenzaron a compartir el amor de Jesús con los que estaban en su Und so alrededor. fingen sie an, einfach die Liebe Jesu mit denen zu teilen, die um ihnen herum waren. Um sie Llegan- herum waren. Llegando hacia el final de la guerra, Und- una de las hermanas falleció. Und dann mehr zum Ende des Krieges hin starb eine der beiden Schwestern. Entonces la que quedó al final fue Corrie ten Boom. Und diejenige, die dann übrig blieb, überlebte, das war Corrie ten Boom. Ella fue liberada Sie wurde befreit y su testimonio tocó y desafió a toda una generación. und ihr Zeugnis hat eine ganze Generation herausgefordert in ihrem Glauben. Historias como eso me traen preguntas a mí. So Geschichten wie diese, die stellen mich vor Fragen. ¿Cómo esas personas encontraron un depósito de valentía tan grande como para superar tantas adversidades? Ich habe mich gefragt, wie ist das möglich, dass Leute so eine Menge an Mut gefunden haben, um all diese Widerstände zu konfrontieren. Y al mismo tiempo es una pregunta personal. Und gleichzeitig ist das auch eine persönliche Frage. ¿Cómo actuaría yo honestamente enfrentando una situación similar? Also mal ganz echt, ganz ehrlich, wie würde ich in einer ähnlichen Situation, wie würde ich reagieren? Bueno, por un lado es cierto, nunca sabemos cómo vamos a reaccionar hasta que nos encontramos en una situación realmente así. Nun, man kann sagen, man weiß niemals, wie man wirklich reagieren wird, wenn man muss erst mal sehen, wenn die Situation kommt, wie man dann reagiert. Pero si miramos la historia de los Ten Booms, también sabemos que no es pura casualidad. Aber wenn wir die Geschichte der Familie ten Booms betrachten, dann wissen wir, dass ihre Reaktion nicht einfach Zufall war. Porque su historia no comenzó con la dominación del ejército nazi. Denn ihre Geschichte begann nicht erst dann, als die Nazis in Holland einzogen. Ellos en los años anteriores como familia cultivaron una relación con Jesús. Nein, schon Jahre vorher haben sie als Familie eine Beziehung zu Jesus unterhalten. Y también se dedicaban a ayudar a los necesitados a su alrededor. Und sie haben sich auch immer darin bemüht, in dieser Zeit vorhin auch die Leute, die Not litten, ihnen irgendwie beizustehen. Siempre fue una parte de su vida. Es war immer ein Teil ihres Lebens gewesen. Entonces en el momento de gran oscuridad fue algo que fue natural para ellos seguir en la línea en la cual ellos estaban. Und als dann dieser große Moment der Dunkelheit kam, war es für sie ganz natürlich, dass sie einfach ihren Weg weitergingen, den sie vorher schon beschritten hatten. Y una historia parecido a esto encontramos también en la Biblia. Und so eine ganz ähnliche Geschichte finden wir auch in der Bibel. Se trata de la historia de Daniel. Es handelt sich um die Geschichte von Daniel. Ahora Daniel nació en Israel, probablemente en Jerusalén, Nun, Daniel ist wahrscheinlich in Jerusalem geboren, in Israel. pero por ninguna culpa suya nació en un tiempo en que Israel mismo, el pueblo de Judá, se encontraba al rincón, o sea, al frente de al borde de un precipicio. Gracias. Aber er hatte nicht daran Schuld, dass Israel oder Juda gerade in dieser Zeit am Rand eines Abgrundes stand. Y probablemente fue adolescente en el momento que el rey Nabucodonosor vino a Jerusalén. So kam der König Nebukadnezar nach Jerusalem und er war wahrscheinlich in der Zeit gerade, der Daniel war gerade so ein Jüngling. Lo conquistó Der Nebukadnezar hat Jerusalem eingenommen y tomó ya varios del creme de la élite de la sociedad y los llevó a Babilonia. und er nahm die Crème de la Crème der Gesellschaft mal gefangen und nahm die schon mal mit nach Babylonien.
Y probablemente Daniel estaba entre esos primeros prisioneros. Und es ist wahrscheinlich so gewesen, dass Daniel unter diesen ersten Gefangenen mit dabei war. Entonces el rey le dijo a sus consejeros, Dann sagte der König zu seinen Ratgebern: quiero que busquen a los jóvenes más capaces Also ich möchte, dass ihr unter den Gefangenen nach den befähigsten, den besten Jünglingen Ausschau haltet. de entre todas las naciones que él iba conquistando en Also este tiempo. er machte das so mit allen Nationen und Völkern, die er einnahm, dass er die Besten raussuchte. Sí, que toma los mejores y que los entrena en toda la sabiduría de Babilonia. Er sucht die besten Jünglinge aus und trainiere sie in der ganzen Wissenschaft und was die Babylonier dann so an Werten haben. Y en este red se encontraron Daniel y sus 3 amigos. Und in diesem Netz befanden sich auch Daniel und seine 3 Freunde. Ahora, Daniel tenía un temor de Dios, tenía un deseo de servirle a Dios. Daniel trug in sich Gottesfurcht. Er wollte Gott dienen. Y el sistema de Babilonia era todo lo contrario de sus creencias, de sus convicciones. Und das babylonische System war total entgegengesetzt dem, was diese Juden glaubten. Entonces se encontró con una situación muy dificultosa, So, Daniel wurde hier mit einer sehr schwierigen Situation konfrontiert. que muchas cosas fuera de su control fueron impuestos sobre él. Viele Dinge, die außerhalb seiner Kontrolle waren, wurden ihm aufgesetzt. Y él tenía que aprender a discernir cuáles de esas cosas apropiar y dónde estirar la línea y decir aquí no. Und er musste dann lernen, Entscheidungen zu treffen. Wo kann ich mitgehen und wo muss ich hier die Grenze ziehen? Wo muss ich Nein sagen? Y es sorprendente las cosas que él estaba dispuesto a hacer en obediencia a los órdenes que había recibido. Es ist erstaunlich, was er alles bereit war zu tun. Also wollen wir sagen, von den Anordnungen, die er bekam, die er dann umsetzte. Entró en esa universidad de especializarse en la sabiduría de Babilonia. Er trat also in diese Universität, babylonische Universität ein, um sich dort zu spezialisieren. Él tomó y recibió el nombre babilónico que fue impuesto sobre él. Er nahm auch den Namen an, den babylonischen Namen, der ihm aufgesetzt wurde. Pero también habían límites del cual él no estaba preparado a entregar su vida antes de pasarlo. Aber es gab dann andererseits auch wieder Dinge, wo er Grenzen setzte, wo er sagte, das werde ich nicht machen, also bis hier und nicht weiter. Por ejemplo, la comida que estaban ordenados a comer, que fue la mejor comida de la mesa del rey, supuestamente para los babilónicos. Also ein Punkt davon wäre zum Beispiel die Speise. Und zwar war das beste Essen, das es gab. Die beste Speise, die es in Babylonien gab, das war Essen oder Speise, die für den Königstisch bestimmt war. Ahí dijo Daniel, no, yo ahí no me meto. Da sagte Daniel, no, hier mache ich nicht mit, das esse ich nicht. Y vemos cómo Dios fue bendiciendo y desarrollando su carácter, forjando su carácter para superar las adversidades que le venían en contra. Und wir sehen, wie Gott seinen Charakter stärkte in all den Widerständen, die ihm begegneten. Y me acuerdo unos años atrás hicimos una serie que se llama La Historia. Vor einigen Jahren zurück haben wir eine Predigtserie gehabt, die hieß Die Geschichte. Y en esto hablamos de que en todas las historias de la Biblia Und da sprachen wir, dass in den allen Geschichten in der Bibel, hay una historia baja. da gibt es eine niedere Geschichte, eine untere Geschichte. Eso es lo que sucede a nivel de la experiencia humana. Das ist das, was in der Erfahrung der Menschen liegt und was da abläuft. Donde solemos estar más conscientes de lo que sucede a nuestro alrededor. Das ist die Ebene, wo wir uns mehr davon bewusst sind, was um uns herum geschieht. Pero también hablamos que en todas las historias hay una historia alta. Aber wir haben auch davon gesprochen, dass in allen Dingen, die geschehen in der ganzen Geschichte, immer auch eine hohe Geschichte gibt, die alles überspannt. Lo que sucede por encima de todas las historias de la humanidad. Das ist das, was da oben geschieht, in allem, was hier unten und bei den Menschen geschieht. Y esa historia alta son los propósitos de Dios. Und diese hohe Geschichte, das sind die Absichten Gottes. Y hay muchas historias y siempre cambia el escenario aquí abajo, Und ob zwar hier unten die Szene immer wechselt, pero en la historia alta hay una historia. in der oberen Geschichte, in der hohen Geschichte, ist eine einzige Geschichte. Hay un propósito de Dios con la humanidad Gott hat ein Ziel mit der Menschheit. que comienza en Génesis, en la creación, Und diese Geschichte fängt in der Schöpfung an. y culmina en Apocalipsis, en la visión de la tierra nueva. Und diese Geschichte hört da auf, in der Vision, in der Offenbarung, im Buch der Offenbarung mit der Schaffung einer neuen Erde.
Entonces, cuando miramos la historia baja de Daniel, Also wenn wir die niedere Geschichte von Daniel betrachten, nos conviene tener esa historia alta en mente. dann tun wir gut daran, wenn wir seine hohe Geschichte mit in Betracht ziehen. A Daniel le pareció, toda en su experiencia, dijo, me están llevando en una dirección donde yo no quiero ir. In seiner natürlichen Erfahrung würde er sagen, ich werde in eine Richtung geschleppt oder ich werde wohin geschleppt, wo ich nicht hin möchte. Pero recién después, al mirar atrás, él pudo darse cuenta que Dios estaba preparando un escenario. Aber erst im Rückblick am Ende seiner Geschichte konnte er sehen, dass Gott dabei war, seine Szene in seinem Leben aufzubauen. Y eso es el contexto del cual vamos a mirar ahora Daniel capítulo 2. Und das ist der Kontext, in dem wir uns jetzt Daniel Kapitel 2 anschauen werden. Dice entonces en el versículo 1, en el segundo año de su reinado, Nabucodonosor tuvo varios sueños que lo perturbaron y no lo dejaban dormir. Da steht auch in Daniel Kapitel 2, Vers 1, im zweiten Jahr seiner Regierung hatte Nebukadnezar einen Traum, der ihn so beunruhigte, dass es mit seinem Schlaf vorbei war. Ahora, eso no fue un sueño normal, Also das war jetzt nicht ein normaler Traum, fue algo que le inquietó mucho. das war etwa ein Traum, der ihn beunruhigte. Y no hubo pizza todavía en aquel tiempo. Damals gab es ja noch keine Pizza. Supuestamente pizza puede dar cualquier cantidad de sueños, pero no fue esto el caso. Weil man sagt ja immer, Pizza verursacht verschiedene Träume, aber das war hier nicht der Fall. Algo le hizo muy inquieto al rey y no pudo tranquilizarse más. Etwas beunruhigte den König und er konnte sich nicht mehr beruhigen. ¿Por qué será que se inquietó tanto por un sueño un rey como Nabucodonosor? Was kann es gewesen sein, dass so einen König wie Nebukadnezar so beunruhigte? Yo pienso que él estaba muy acostumbrado a tener el poder. Also ich glaube, dass Nebukadnezar sich sehr daran gewöhnt hatte, die Macht zu besitzen, zu O haben. sea, ¿quién tiene un nombre como Nabucodonosor? Sagt mal selber, wer heißt denn schon von uns Nebukadnezar? Imagínate la madre que habrá tenido. Stellt euch mal seine Mutter vor, was hat der für eine Mutter gehabt? Nabucodonosor, tú puedes hacer cualquier cosa con este nombre que te estoy dando. Nebukadnezar, mit diesem Namen kannst du irgendwas machen und Seguro abdrehen. que él creció con esto. Ganz sicher, er ist mit diesem Selbstbewusstsein aufgewachsen. De hecho, su papá era rey y justamente en este tiempo de conquistar a Jerusalén, él también tomó el trono de su reino. Tatsächlich war sein Vater auch König gewesen und gerade in dieser Zeit, als Jerusalem eingenommen wurde, wurde Nebukadnezar auch König von Babylon. Entonces, deseaba y buscaba el poder Er ersehnte Macht y lo ejecutaba. Cada vez que él decía algo, tenía que suceder las cosas tal como él decía. Es war bei ihm so, das, was er sagte, das musste geschehen. Genau so musste es geschehen. Y siendo que Babilonia era el imperio mayor de toda la tierra conocida en aquel entonces, Und der damals bekannten Welt war Babylonien das größte Reich, das bekannt war. él se vio a sí mismo como el número uno. Er sah sich selbst als der Nummer 1. Daba órdenes, pero no tenía nadie que le daba a él órdenes. Er hatte zwar jede Menge Leute, die seinen Ordnungen und Anordnungen und Befehlen gehorchten, aber er hatte niemanden, dem er gehorchte. Y eso es lo que le inquietó, Und das beunruhigte ihn. porque fue su primer encuentro con la historia alta. Denn das war damals seine erste Begegnung mit der hohen Geschichte. Y algo le dijo, tú no eres el que manda todo. Und irgendetwas sagte ihm, du bist nicht derjenige, der das letzte Wort überall hat. Y él necesitaba saber cuáles son las implicaciones de estos sueños que yo tenía. Und er wollte verstehen, was bedeuten meine Träume. Entonces llamó a todos los magos y hechiceros los consejeros espirituales. Dann hat er also alle Zauberer und Hellseher und geistlichen Ratgeber zusammengerufen. Y él dijo, yo quiero que me digan lo que soñé y me den su interpretación. Und er sagte zu ihnen, ich möchte jetzt, dass ihr mir sagt, was ich geträumt habe und ihr sollt mir auch die Auslegung von dem Traum geben. Ahora, esas personas son personas capacitadas y tienen conexión con el ámbito espiritual. Nun, das waren sehr befähigte Leute und sie hatten irgendeine Verbindung auch mit der geistlichen Welt. Y entonces ellos ya tenían práctica en interpretar los sueños. Und sie hatten schon etwas Erfahrung an Träume auslegen. Ellos en su forma de pensar que los dioses a veces daban
mensajes a través del sueño, lo que ellos pudieron interpretar. Sie glaubten, dass die Götter den Menschen manchmal Botschaften durch Träume gaben und sie legten die dann aus. Entonces estaban tranquilos porque tenían experiencia en este Und ámbito. sie waren ganz ruhig, sie sagten, wir haben ja Erfahrung, den Traum legen wir aus. Y dijeron, no te preocupes, rey. Dann sagten sie, König, mach dir keine Sorgen, Cuéntanos tu sueño y nosotros le vamos a entregar la interpretación. du erzählst uns den Traum, wir legen ihn dir aus. Y el rey dijo, no, así no funciona. Und der König sagte, no, so funktioniert das nicht. Ustedes me van a decir qué es lo que soñé Ihr werdet mir sagen, was ich geträumt habe. y después sí me van a dar la interpretación. Und dann werdet ihr mir sicher auch die Auslegung geben können. Para que yo esté seguro de lo que la interpretación es válida. Damit ich mir sicher bin, dass die Auslegung auch die richtige ist. Y las primeras gotitas de sudor comenzaron a salir en las cabezas de los sabios y los magos. In dem Moment traten die ersten Schweißtropfen an der Stirn der Zauberer vor. Pero mi rey, lo que tú exiges de nosotros es imposible. Und sie sagten, König, was du von uns verlangst, ist unmöglich. Ninguna persona en todo el mundo es capaz de decirle lo que usted, el rey, soñó. Keine Person der ganzen Welt kann ihnen sagen, was sie geträumt haben. Eso es cosa exclusiva de los dioses, ellos dijeron. Die einzigen, die das tun können, das sind die Götter. Pero los dioses viven allá, no viven acá entre Aber nosotros. die Götter leben dort, nicht hier unter uns. Cuéntanos el sueño y le vamos a dar la interpretación. Also erzähl uns mal den Traum und dann werden wir den schon auslegen. Y el rey dijo, nada que ver. Und er sagt, no, kommt nicht vor. Ustedes me van a decir tanto el sueño como la interpretación. Eure Aufgabe ist es, mir den Traum zu erzählen und auch die Auslegung zu geben. Y están perdiendo tiempo ahora. Ihr verliert jetzt eure Zeit Y damit no tengo paciencia con esto. und ich habe keine Geduld damit. Y si no lo van a Und hacer, wenn ihr das nicht tut, les voy a despedazar dann werde ich euch in Stücke hauen lassen. y voy a hacer que sus casas vuelven en ruinas. Und ich werde eure Häuser niederreißen lassen. Y entonces ellos clamaron con él, por favor, díganos el sueño. Und sie baten den König, sage uns, erzähle uns deinen Traum. Entonces el rey, acostumbrado al poder, Und dieser König, der gewohnt war, die Macht zu besitzen, se enfureció wurde richtig wütend. y él mandó a ejecutar no solamente estos sabios, sino todos los sabios del reino. Und in seiner Wut beschloss er und gab den Befehl, nicht nur diese Weisen umzubringen, sondern überhaupt alle Weisen und Seher aus ganz Babylon umzubringen. No quería saber más nada de eso. Er wollte von ihnen überhaupt nichts mehr wissen. Entonces ahí entramos en escena 2. Und jetzt kommt Szene 2. Porque hasta ahí Daniel no estaba involucrado. Denn bis hier war Daniel noch nicht mit eingeschlossen in dieser ganzen Geschichte. El rey tuvo su visión. Der König hatte zwar seine Vision Daniel estaba en entrenamiento. und Daniel war auch noch im Training. O sea, había terminado su entrenamiento, pero todavía estaba entre los consejeros menores y no fue invitado al consejo del rey. Das heißt, er war schon im königlichen Palast, aber er war noch nicht bei der ersten Runde der Sitzung dabei gewesen. Er war noch im Training, er war noch in der niederen Stufe. No tenía la calificación para esto. Er war noch nicht aufgestiegen, damit er in die Gegenwart des Königs kommen konnte. Pero parece que sí tenía la calificación de sabio como para ser ejecutado por el rey Pichado. Aber dennoch war er bekannt als ein weiser Mann und er fiel unter die Kategorie, dass, was der König gesagt hatte, dass alle Weisen umgebracht werden würden, da fiel er auch unter diese Kategorie. Entonces nos dice que el comandante de la guardia le vino y le buscó a Daniel como para tomarle preso para la ejecución. Also dann kam ein Heerführer und nahm den Daniel gefangen, er sollte jetzt auch umgebracht werden. Y Daniel dice, pero ¿qué está pasando? Ni se había enterado de la situación. Und Daniel sagt, was geht hier vor? Ich weiß nicht mal, was los ist. Y Arioc, el comandante, le explica la situación. Dann erklärt der Kommandant ihm die Situation. Y Daniel dice, mira, yo voy al rey, voy a hablar con él. Und dann sagt Daniel, Moment, ich will mit dem König sprechen. Entonces dice que él se acercó al rey Dann heißt es, dass er vor den König trat y le pidió tiempo und er bat ihn um Zeit. para poder interpretarle el sueño. Er wollte Zeit haben, damit er den Traum interpretieren könnte. Y el rey le concede esta petición. Und der König gibt ihm diese Zeit. Después dice en Daniel 2:17, después Daniel volvió a su casa y les contó a sus amigos Ananías, Misael y Azarías cómo se presentaba la situación. Al mismo tiempo les pidió
que imploraran la misericordia de Dios del cielo en cuanto a este sueño misterioso, para que ni él ni sus amigos fueran ejecutados con el resto de los sabios babilonios. Dann heißt es in Daniel Kapitel 2, dann ging er in sein Haus und berichtete es Hanania, Michael und Asaria. Sie sollten den Gott des Himmels um Gnade bitten, damit er und seine Freunde nicht mit den anderen Weisen umkämen. Ahora me llama mucho la atención esto. Also das erweckt meine Aufmerksamkeit. Daniel está consciente de quién al final tiene el control. Also Daniel weiß, wer die letzte Kontrolle über alles hat. Es por esa convicción tan profunda que él tiene que no entra en pánico en el momento que recibe las órdenes del rey. Und weil er diese Überzeugung hat, gerät er nicht in Panik, wo er wirklich in einer extremen Situation hineingerät, Sino que se levanta y actúa. sondern er steht auf und wird aktiv. Y quiero que entiendan eso porque es sumamente importante. Ich möchte, dass wir das verstehen. Das ist von großer Bedeutung. Lo que Daniel hace es que él crea un espacio, un poco de espacio donde Dios puede obrar un milagro. Was Daniel hier macht, er macht einen Raum frei, in dem Gott ein Wunder tun kann. Creo que esto es es la cosa principal de lo que Dios nos está transmitiendo en esta historia. Und ich glaube, das ist sozusagen der wichtigste Punkt, den Gott uns hier in dieser Geschichte weitergeben möchte. Daniel no se rinde ante la situación. Daniel gibt in der Situation nicht einfach auf. Piensa qué fácil que hubiera sido. Denkt mal darüber nach, wie leicht wäre es aufzugeben. Tantas cosas, él simplemente fue llevado por poderes mucho mayor a él mismo. Es gab da Situationen, da waren stärkere Mächte, die haben ihn einfach mitgeschleift. Y ahora vino el orden del rey ya se había lanzado. Und das Gesetz des Königs war schon ausgegangen, sie umzubringen. Y él podría haberse rendido y decir, bueno, ¿qué soy yo? Yo soy un simple joven y no tengo influencia como para cambiar la situación. Und er hätte aufgeben können. Er hätte sagen, ja, ich gebe mich hier einfach in die Situation rein. Ich bin jung, was kann ich schon tun? Pero él dijo en sí, quizás Dios va a hacer algo. Nein, aber er sagte, vielleicht wird Gott etwas tun. Voy a crear un espacio y voy a darle oportunidad a que él obra en esa situación. Ich werde einen Raum, einen Zeitraum öffnen und Gott die Gelegenheit geben, vielleicht tut er etwas. Y yo veo a nosotros hoy día. Und so sehe ich uns auch heute. Y qué fácil nos rendimos a la situación. Wie leicht ergeben wir uns den Umständen. Y quizás deberíamos tener una conciencia de la historia alta, Vielleicht müssten wir mehr Bewusstsein haben über die hohe Geschichte, como que para cuando enfrentamos situaciones dificultosas, dass wenn wir dann in schwierigen Situationen hineinkommen, en vez de rendirnos y dejarnos simplemente llevar, dann anstatt, dass wir uns einfach ergeben und uns mittreiben lassen mit den Umständen, que nos podamos preguntar cómo creo un espacio para que Dios pueda hacer un milagro. dass wir uns in solchen Situationen fragen, wie kann ich jetzt einen Raum schaffen, einen Zeitraum schaffen, in dem Gott ein Wunder wirken kann. Tengo una situación Also- que quiero contarles. Also ich habe eine Situation, die möchte ich hier mitteilen. Unas semanas atrás nosotros preparábamos para hacer un entrenamiento de los líderes de los Royal Rangers. Vor einigen Wochen bereiteten wir ein Treffen vor für die Leiter von Royal Rangers. Y mientras, nuestro comandante regional, Tomás Valde, y su señora y unos comandantes más iban a venir a darnos el entrenamiento. Unser regionaler Leiter, Thomas Walde, mit seiner Frau und einigen anderen Leuten sollten herkommen und uns hier ein Training geben. Y mientras estábamos en comunicación, yo con él, Und während wir in Kommunikation miteinander standen, mientras yo estudiaba el material que él se había preparado, während ich das Material schon durchstudierte, das er vorbereitet hatte, y mientras que estaba orando por este fin de semana, und während ich für dieses Wochenende betete, yo realmente tenía la impresión que Dios iba a hacer algo grandioso en este fin de semana. ich kriegte diese Überzeugung, dass Gott an diesem Wochenende etwas ganz Besonderes tun Y würde. que eso era un tiempo de calidad para nosotros como equipo que ninguno podría faltar. Und das würde eine ganz besondere Qualitätszeit geben für uns als Gruppe und niemand sollte da fehlen. Entonces comencé a comunicar, mira, vamos a hacer todo lo posible para que todos estemos. Also fing ich mich an, mit den einzelnen Mitgliedern in Verbindung zu treten und ich sage, wollen wir alles Mögliche machen, um mit an diesem Camp dabei zu sein.
en medio de eso llegaron muchas cosas que se oponían a nuestro encuentro también. Aber mitten in diesem Prozess kamen immer mehr Sachen auf, die sich uns entgegenstellten. Una cosa fue que justamente fue el fin de semana donde había llovizna por prácticamente el fin de semana. Eines dieser Widerstände war zum Beispiel, dass ausgerechnet an dem Wochenende fing es an zu nieseln. ¿Quién va a quejarse de esto o le va a atribuir esto al enemigo, verdad? Also wer Es würde, algo que necesitamos como chaqueños. also Regen brauchen wir hier im Chaco, wer würde das dem Feind schon zuschreiben, dass es regnen würde, nicht wahr? Pero fue un desafío más. Aber das war eine Herausforderung mehr für uns als Gruppe. Y comenzaron a llegar desafíos y desafíos. Comencé a recibir mensajes. Und da kamen immer mehr Widerstände auf und Herausforderungen und ich kriegte immer mehr Nachrichten zugeschickt. Uno de los primeros fue Mikey, Einer der ersten, die mir eine Nachricht schickten, war Mikey. que me escribió que su hija se había enfermado. Er schrieb mir und sagte, meine Tochter ist krank geworden. O sea, él lo puso en el grupo. Er stellte das in die Gruppe, in unsere Pero Kontaktgruppe. la razón por la cual yo lo menciono es que Mikey hizo algo excepcional. Aber der Grund, warum ich das jetzt spezifisch mit Namen nenne, ist, weil Mikey tat etwas ganz Besonderes. Él llamó a la oración. Er rief zum Gebet auf. Después, al hablar con él, yo me di cuenta que su hija estaba por internar en el hospital. Als ich dann mit ihm sprach, merkte ich, dass es drauf und dran war, dass seine Tochter eingeliefert werden würde ins Hospital. Que el doctor lo había recomendado. Der Arzt hatte das empfohlen. Pero Mikey estaba con muchas ganas de participar en este fin de semana con nosotros. Aber Mikey wollte sehr gerne mit uns in diesem Wochenende teilnehmen. Y él sabía si su hija iba a internarse, que su fin de semana voló, o sea, tenía que enfocarse en eso. Aber er wusste, wenn seine Tochter eingeliefert werden würde, dann würde sein Wochenende futsch sein. Pero en vez de simplemente rendirse y decir, bueno, esto es la situación, Aber anstatt dass er aufgab und sagte, naja, das ist die Situation, Mikey creó un espacio. dann machte Mikey einen Raumzeitfenster auf. Llamó a la oración. Er bat um Fürbitte. Dijo, Dios va a hacer algo aquí. Er sagte, Gott wird hier etwas tun. Y entonces nosotros comenzamos a orar y interceder por su hija. Also fingen wir alle an zu beten und Fürbitte zu tun für sein Kind. Ellos decidieron a cuidarla en casa para la noche y vigilarla para ver cómo seguía. Also sie entschieden sich, die Tochter jetzt vorläufig zu Hause zu halten und zu beobachten, wie sie sich weiterentwickeln würde. Y el sábado de mañana amaneció sana. Und am Samstagmorgen ist sie gesund aufgewacht. Y Mikey pudo participar de todo el evento del fin de semana con nosotros. Und Mikey konnte an unserem ganzen Training teilnehmen. Esas son situaciones, es un ejemplo de las situaciones que surgen en la vida. Das ist ein Beispiel von Situationen, die in unserem Leben aufpoppen können. Y nadie le hubiera culpado a Mikey por no poder participar. Claro que su hija tiene importancia y él tiene la responsabilidad de cuidarla. Niemand hätte Mikey beschuldigt, wenn er nicht gekommen wäre, wenn er seine Tochter eingeliefert hätte ins Krankenhaus, denn er hat ja die Verantwortung, über das Kind zu wachen und dafür zu sorgen. Pero el simple hecho de que Mikey creó un espacio como para probar la palabra de Dios. Aber dadurch, dass er einen Raum öffnete, in dem man das Wort prüfen konnte, ob das standhält, Le dio a oportunidad a Dios hacer un milagro so gab er Gott die Gelegenheit, ein Wunder zu tun en su familia in seiner eigenen Familie y de cumplir los deseos de su corazón. und den Wunsch seines Herzens umzusetzen. Entonces, volviendo a Daniel, Also wir kommen zurück zu Daniel. él llama a sus amigos Er ruft a seine orar Freunde, er sagt, lasst uns beten. y ellos ayunan y oran hasta en la noche. Und sie beten und fasten bis in den Abend. Y ahí Daniel recibe en visión la respuesta al misterio. Und da bekommt Daniel dann eine Vision, eine Antwort über diese Frage. Y lo primero que Daniel hace cuando cuando está consciente que Dios ha traído la respuesta a su oración, Und das Erste, was Daniel tut, nachdem er merkt, dass Gott seine Frage beantwortet hat, no es que él va corriendo al rey, dann läuft er nicht einfach gleich zum König los, sino que él alaba a Dios. dann preist er erstmal den Herrn. Y el libro de Daniel nos cuenta esta oración de alabanza que Daniel rinde a su rey. Und in der Bibel wird dann dieses Gebet aufgeschrieben, das Daniel seinem Herrn widmete.
un versículo o 2 versículos de eso dice, alabado sea por siempre el nombre de Dios. Suyos son la sabiduría y el poder. Él cambia los tiempos y las épocas. Él pone y depone reyes. A los sabios da sabiduría y a los inteligentes discernimiento. Und zwei Sätze aus diesem Gebet, die hören sich so an. In alle Ewigkeit soll der Name Gottes gepriesen werden. Ihm gehört Weisheit und Macht. Er bestimmt den Wechsel der Zeiten. Er setzt Könige ab und setzt Könige ein. Er gibt den Weisen ihre Weisheit und den Klugen ihren Verstand. O sea, en cada desafío que enfrentamos nosotros en la vida, Also in jeder Herausforderung, die uns in unserem Leben begegnet, tenemos que estar conscientes que más allá de la situación en la cual estamos, también hay una guerra espiritual que está sucediendo todo el tiempo. wir müssen verstehen, dass wir nicht nur durch eine äußere Situation gehen, die wir also in unserem Leib erfahren, sondern dahinter steht immer auch ein geistlicher Kampf, der stattfindet. Y quizás nos ayuda a salir de nuestra experiencia y verlo de otro lado. Und vielleicht hilft uns das, aus unserer Erfahrung herauszusteigen und das mal aus einem anderen Winkel zu betrachten. ¿Cómo es nuestra situación desde la perspectiva, por ejemplo, de Satanás? Wie sieht unsere Situation aus, zum Beispiel aus der Perspektive Satans? Ahora nosotros sabemos que todo lo bueno proviene de Dios. Nun, wir wissen, alle guten Dinge kommen von Gott. Él es el que da la vida abundante. Er ist, der überfließendes Leben gibt. Pero sabemos que el enemigo vino a matar, robar y destruir. Aber wir wissen auch, dass der Feind gekommen ist, um zu töten, zu zerstören und zu stehlen. Específicamente, ¿qué es lo que Satanás roba? Nun, was ist, was der Feind genau dann jetzt stiehlt? Y bueno, él busca robar todo lo bueno que viene de Dios. Nun, er versucht alles Gute zu stehlen, was von Gott kommt. Entonces, ¿qué va a hacer? Nun, was wird er tun? Satanás es una persona que estudia a las personas. Nun, Satan ist jemand, der die Personen studiert. Y si nuestro carácter es simplemente dejarnos llevar por cada situación y decir, bueno, soy víctima, no puedo hacer nada, Wenn unser Charakter also so ist, dass wir uns gleich mitreißen lassen und sagen, naja, ich bin eben schwach, ich lasse mich mal mittreiben, ich kann hier nichts tun. ¿tú piensas que Satanás no se va a enterar de esto y aprovecharlo para robar de ti lo que Dios tiene para ti? Meinst du etwa, dass der Feind das nicht merken wird und genau diese Schwachheit, deine Schwachheit ausnützen wird, um dich weiter zu beklauen? Si tú te despiertas el domingo de mañana, Wenn du zum Beispiel Sonntagmorgen aufwachst, ay, tengo sueño, ich bin müde, no dormí bien haben anoche. wir nachts nicht gut geschlafen. Yo me había propuesto ir a la iglesia, Ich wollte eigentlich zum Gottesdienst gehen, pero ay, no tengo ganas. aber ich möchte nicht. Creo que es más importante que yo descanse bien Ich glaube, es ist jetzt wichtiger, dass ich gut ausruhe, para entrar con tranquilidad en la semana. damit ich in Ruhe in die neue Woche eintreten kann. ¿Y quién está detrás o influyendo, o sea, observándote en esa situación? Also wer ist es, der dich in dieser Situation beobachtet? Y él es astuto. Und der ist schlau. Entonces él sabe cada vez que tú vas a estar en tener un encuentro con Dios, lo que él no quiere que tengas. Also wenn er dann merkt, dass du drauf und dran bist, eine Begegnung mit Gott zu haben, er will ja das nicht haben, Tiene que darte una noche sin poder dormir. dann muss er dafür sorgen, dass du eine schlaflose Nacht vorhin O un hast. dolor de cabeza. Oder einen Kopfschmerz. O un dolor de espalda. Oder einen Rückenschmerz. O cualquier desafío Oder irgendeine andere que Herausforderung. te va a desviar de alcanzar lo que Dios tiene para ti en este momento. Irgendetwas, was dich davon abhalten könnte, das zu erreichen, was Gott für dich vorgesehen hat. Ahora, yo no digo que un dolor de cabeza no es una razón legítima para quedarte en la cama. Also ich sage jetzt nicht, dass ein Kopfschmerz nicht eine legitime Grund wäre, damit du im Bett eventuell bleibst. ¿Quién soy yo para juzgar tu situación? Wer bin ich schon, um ein Urteil über deine Situation zu sprechen? Pero mi punto es que a pesar de eso, que estemos dispuestos a crear un espacio donde Dios puede hacer un milagro. Der Punkt, auf den ich komme, ist, dass wir in so einer Situation einen Raum bereiten oder aufmachen, in dem Gott wirken kann.
de levantarnos y decir, Dios, si no cambia la situación, yo no puedo actuar. Dass wir sagen, Herr, wenn diese Situation sich nicht ändert, dann kann ich nichts tun. Pero yo te doy la Aber oportunidad. ich gebe dir die Gelegenheit. Y si tú cumplas conmigo, Und wenn du mit mir kumplierst, yo voy a seguir dann werde ich y weitermachen. voy a cumplir. Und ich werde es tun. Creo que es un punto muy importante. Ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt. También lo vemos desde la perspectiva de Dios. Und wir können das aber auch aus Gottes Perspektive oder Sichtweise betrachten. Como Él ve a Daniel ahí honrando y alabándole a Él. Er sieht ja Daniel, wie Daniel ihn lobt, ihn preist. La honra es algo sumamente importante para Dios. Ehre ist etwas ganz Wichtiges für Gott. Miramos en la vida de Jesús. Schaut mal in das Leben Jesu rein. Él estuvo en su pueblo natal, Er war in seinem Heimatort. estaba enseñando en la sinagoga Er unterrichtete in der Synagoge. y la gente que le escuchaba Und die Leute, die ihm zuhörten, dijeron, nosotros conocemos su familia, Ja, esos sie- son sie- gente sencilla. sie sagten, ach, den der da spricht, den kennen wir. Das sind ja einfache Leute. Wir kennen ja seine Familie. Dijeron, eso es hijo de este carpintero. Ah, das ist ja der Sohn von diesem Holzarbeiter. Él, ¿qué se cree? Was glaubt er sich eigentlich? Y Jesús que hacía milagros por todo lado en este contexto no pudo hacer muchos milagros. Und in diesem Kontext konnte Jesus, der sonst überall große und viele Wunder tat, in diesem seinem Heimatort konnte er keine Wunder tun. Y es en ese contexto que Jesús dijo, en todas partes se honra a un profeta, Und hier sagt Jesus auch, überall wird ein Prophet geehrt. menos en su propia tierra y en su propia casa. Bloß nicht in seinem eigenen Land und auch nicht in seinem eigenen Heim. Y dice que por la incredulidad de ellos no pudo hacer muchos milagros. Und dann heißt es, wegen dem Unglauben der Leute konnte er viele Dinge nicht tun. La incredulidad Der Unglaube trae deshonra bringt Unehre hervor. y esto causa un ámbito de pocos milagros. Und das kreiert ein Umfeld, wo wenig Wunder geschehen. Queremos ser una iglesia donde los milagros son algo cotidiano y diario. Wir wollen ja eine Gemeinde sein, wo Wunder einfach im Alltag ständig da sind. ¿Cómo podemos crear este espacio? Und wie können wir diesen Raum öffnen? ¿Cómo podemos ser una iglesia que atrae la obra milagrosa de Dios en nuestras vidas? Wie können wir eine Gemeinde sein, die das übernatürliche, das wunderwirkende Wesen unseres Gottes anzieht? Viene a través de la honra. Und das kommt dadurch, dass wir ehren. Cuando honramos a Dios, Wenn wir Gott ehren. ¿cómo es nuestra alabanza? So wie ist unser Lobpreis. Alabanza es honrar a Dios. Lobpreis ist Gott ehren. ¿Será que nuestra alabanza es tibia o es caliente? Wie ist unser Lobpreis? Ist der lau oder ist der heiß? Daniel daba honra a Dios Also der Daniel lobte seinen Gott. y creyó un espacio donde Dios podía hacer un milagro. Und er machte einen Raum auf, er öffnete einen Raum, wo Gott ein Wunder wirken konnte. Entonces pasamos a escena 3, Und jetzt kommen wir in die dritte Szene, donde Daniel se presenta ante el rey. wo Daniel vor den König tritt. Y él dijo, rey, no matas a los sabios. Und er sagte, König, bringe jetzt nicht die weisen Leute um. Y entonces, le dice al comandante del ejército, no maten a los sabios, Also er sagt erstmal zum Heerführer, bringt mal die Weisen jetzt nicht um, sino que llévame delante del rey. sondern bring mich mal zum König. Y Daniel se presenta delante del rey. Also Daniel wird dann vor dem König vorstellig. Y tanto como él honró a Dios en lo privado de su cuarto, Und so wie Gott im Privaten, im Stillen, im Geheimen geehrt hatte, ahora honra a Dios delante del rey. so ehrt Gott auch vor dem König. Y Daniel dice, de hecho, no hay mago, ni hechicero, ni hombre cualquiera que puede explicarle el misterio al rey. Und Daniel sagt, es gibt keinen Zeichendeuter, keinen Weisen, keinen Zauberer, der dir diesen Traum auslegen kann. Pero hay un Dios en los cielos que revela misterios. Aber es gibt einen Gott im Himmel, der Mysterien offenbart. Y este Dios te ha mostrado lo que tendrá
que tendrá lugar en el fin de los días. Und dieser Gott hat dir gezeigt, was am Ende der Zeit geschehen wird. Después dice, por lo que a mí me toca, Und er sagt, soweit wie es für mich ist, por lo que a mí me toca, este misterio me ha sido revelado, no porque yo sea sabio, más sabio que el resto de la humanidad, sino para que su majestad llegue a conocer su interpretación y entienda lo que pasaba en su mente. da heißt es in Daniel 2, auch mir ist dieses Geheimnis nicht offenbar gemacht worden, weil ich weiser als alle anderen Menschen wäre, sondern nur damit der König die Deutung erfährt und die Gedanken seines Herzens erfasst. Aquí vemos que Daniel da honra a Dios, Hier sehen wir, dass Daniel Gott ehrt. saca la atención de sí mismo Er nimmt die Aufmerksamkeit von sich weg y apunta la atención hacia el Rey de los cielos. und setzt sie auf den Herrn des Himmels. Y dice que la razón por el cual tú tuviste este sueño Und er sagt, der Grund, warum du diesen Traum gehabt hast, es para que tú conozcas su das interpretación, ist, damit du seine Deutung auch kennenlernst. pero también que a través de este proceso para que tú conozcas a Él. Aber dass du durch diesen Prozess auch ihn kennenlernst. Porque Dios quería que Nabucodonosor le conozca. Gott wollte, dass Nebukadnezar ihn kennenlernen sollte. Pero la realidad es que habían cosas en la vida del rey que lo bloqueaban. Aber es gab Dinge im Leben von Nebukadnezar, die Gott ausblendeten. El primer bloqueo es el orgullo que Der- estaba dentro de él. Die erste Barriere, um Gott kennenzulernen, war der Stolz, den Nebukadnezar in sich trug. Entonces Dios entra en el proceso con él. Also tritt Gott in einen Prozess mit ihm Y ein. lo primero es revelarse a sí mismo. Also das erste ist, dass Gott sich selber vorstellt. Que Nabucodonosor se da cuenta que hay alguien que está mucho por encima de él. Nebukadnezar muss erst einmal merken, es gibt jemanden, der weit höher steht als er. Y eso fue el contenido de la historia. Und das war Del sueño, der digo. Inhalt von diesem Traum. Entonces Daniel comienza a explicar. Und Daniel beginnt jetzt zu erklären. Usted vio una estatua enorme en forma de un hombre. Er sagt, du hast eine Riesenstatue gesehen, die menschliche Figur hatte. La cabeza era de oro puro Der Kopf war aus purem Gold y el pecho y los brazos de plata und die Brust war aus Silber. y el vientre y los muslos de bronce Der Bauch und die Hüfte aus Bronze. y las piernas de hierro Die Beine waren aus Eisen y los pies eran una mezcla de hierro y barro. und die Füße waren eine Mischung aus Lehm und Eisen. Cuando Daniel comenzó a explicar todo esto al rey, Als Daniel das alles dem König anfing zu erklären, creo que si fuera una conversación de WhatsApp tendríamos un emoticón que podría expresar cómo sentía el rey en este momento. also ich glaube, wenn die sich über WhatsApp unterhalten hätten, dann würde es bestimmt einen Emotikon geben, mit dem man die Gefühle von Nebukadnezar zum Ausdruck bringen konnte. Imagínate a alguien describiendo exactamente lo que había soñado. Stell dir vor, da erzählt dir einer doch, was du geträumt hast. Pero Daniel no estaba aún listo con la explicación, la divulgación del sueño. Aber Daniel war noch nicht fertig mit der Auslegung des Traums. Él dijo, mientras el rey contemplaba la estatua, Und er sagte, während der König diese Statue betrachtete, una roca cortado, pero no por manos humanos, da kam ein ausgehauener Stein, aber nicht von Menschenhand ausgehauen oder fertig gemacht. Dieser Stein kam golpeó los pies de hierro y barro und schlug gegen die Füße von Eisen und Lehm, y los hizo pedazos hat sie zerstört y a toda la estatua destruyó und hat die ganze Statue kaputt gemacht, hasta que se convirtió en polvo. so dass die ganze Statue zu Pulver wurde. Y el viento sopló y no quedó ningún rastro de la estatua. Der Wind blies und es blieb nicht mal eine Spur von dieser Statue übrig. Mas la roca se convirtió en una montaña enorme que llenó toda la tierra. Aber vielmehr wurde dieser Stein zu einem Riesenberg, der die ganze Erde erfüllte. Entonces Daniel sigue y dice, le voy a dar ahora la interpretación, rey. Und dann sagt Daniel, ich werde dir jetzt die Auslegung geben, König. Y comienza a explicar que cada aspecto de esta estatua representa un reino humano. Und er sagt ihm, dass jeder Aspekt von dieser Statue ein menschliches Königreich darstellt. Y dice que este sueño involucra
el tiempo hasta el fin. Und dieser Traum überspannt die ganze Zeit bis zum Ende hin. Comenzando con el reino actual, en aquel entonces el imperio babilónico. In der damaligen Zeit fangen wir an mit dem babylonischen Reich. Ahora, la interpretación del sueño en sí sería una prédica entera y no voy a entrar en detalle. Also die Auslegung dieses Traumes wäre eine ganz extra Predigt, aber ich komme da nicht jetzt rein. Pero es llamativo para el rey Nabucodonosor, pero aún más para nosotros que conocemos la historia que vino después de esto. Und für Nebukadnezar war das eine ganz besondere Auslegung, aber für uns noch viel mehr, weil wir kennen ja die ganze Geschichte. Porque él describe no solamente el reino del rey actual, sino todos los reinos que iban a seguirle. Denn er beschrieb nicht nur den damaligen König, sondern alle Reiche, die dem folgen würden. Entonces no los nombra por nombre, pero los describe y nosotros sabemos entonces por la descripción que la parte de plata representa el imperio de Medo-Persa que llegó después de esto. Also er nennt nicht die Namen, aber er beschreibt diese Reiche und die Eigenschaften, sagen zum Beispiel, dass der Brustteil, der silberne Teil der Statue, das Medo-Persische Reich repräsentiert. Después vino el imperio de bronce que representa al imperio griego. Dann kam der Teil, der das griechische Imperium repräsentiert, aus Bronze. Después hay un imperio de hierro que representa el imperio romano. Und dann kommt das Römische Reich, das wird durch das Eisen repräsentiert in den Beinen. Y después los pies son de hierro y de barro. Die Füße sind aus Eisen und Lehm. Y representa el imperio dividido que comenzó después del tiempo romano. Und das stellt das geteilte Reich dar, das nach dem Römischen Reich kam. Cada uno de esos aspectos explican algo acerca de los diferentes imperios que vinieron al escenario mundano. Also jeder Aspekt erklärt einen Bereich dieser verschiedenen Reiche, die durch die Zeit existierten. Y pasa el mayor tiempo con el imperio dividido, el último. Und Daniel verbringt dann die meiste Zeit mit dem unteren Bereich, mit dem geteilten Reich. Y él dice, son de hierro y de barro porque son imposibles para combinar. Und er sagt, die sind aus Eisen und Lehm, weil die unmöglich sind, dass die miteinander sich verbinden. Dice que van a pasar mucho tiempo y mucho esfuerzo tratando de volver a la unidad imperial que una vez tuvieron, pero no van a tener éxito. Also das heißt, dass sie werden sehr viel Zeit damit verbringen, wieder diese Einigkeit zu suchen, die dieses System ursprünglich hatte, aber es wird nicht klappen. Pero lo interesante de todo este sueño, Das Interessante bei diesem Traum ist, aunque hay muchos detalles dentro de los diferentes aspectos de la estatua, es gibt sehr viele Einzelheiten in dieser ganzen Statue. que la parte más importante del sueño no es la estatua. Der wichtigste Teil dieses ganzen Traumes ist ja nicht die Statue an sich. Porque termina hablando de una roca. Denn wo es der Traum aufhört, das ist, wo der Stein kommt. Una roca cortada de una montaña, Der Stein, der aus einem Berg herausgebrochen wurde, pero no de manos humanas. aber nicht von Menschenhand. ¿Quién es esa roca? Wer ist dieser Stein? Bueno, la Biblia nos dice después en el Nuevo Testamento, Nun, die Bibel sagt nachher im Neuen Testament, la roca que los constructores rechazaron, das ist der Stein, den die Bauleute verworfen haben. Dios lo utilizó como la piedra angular. Gott hat ihn verwendet als den Eckstein. ¿Quién es esto? Und wer ist dieser Eckstein? Es Jesús. Das ist Jesus. Piedra angular para qué? Eckstein, aber für wen? Piedra angular para el reino que Dios iba Das ist estableciendo. der Eckstein für das Reich Gottes, das der Herr aufbaut. Y Daniel lo interpreta de la siguiente manera. Und Daniel legt das dann folgenderweise aus. En los días de estos reyes, el Dios del cielo establecerá un reino que jamás será destruido ni entregado a otro pueblo, sino que permanecerá para siempre y hará pedazos a todos estos reinos. In der Zeit dieser Königreiche wird der Gott des Himmels ein Reich errichten, das niemals untergehen wird. Dieses Reich wird nie einem anderen Volk überlassen werden. Im Gegenteil, es wird all diese Königreiche zermalmen und zum Verschwinden bringen, selbst aber ewig bestehen.
Todos los reinos de este mundo van a tener su fin. Alle Reiche dieser Welt werden einem Ende entgegengehen. Pero el reino de Dios se establece Aber das Reich Gottes besteht y permanece. und bleibt. Y eso vemos otra vez en Apocalipsis 11:15. Und das sehen wir auch in Offenbarung 11,15. Cuando se toca la última trompeta, Wenn die letzte Posaune erschallt, vamos a leer. En el cielo resonaron fuertes voces que decían, el reino del mundo ha pasado a ser de nuestro Señor y de su Cristo, y Él reinará por todos los siglos de los siglos. in Offenbarung 11 steht dann, nachdem nun der 7. Engel die Posaune geblasen hatte, erklang ein mächtiger Lobgesang im Himmel. Jetzt gehört die Herrschaft über die Welt unserem Herrn und seinem Christus, und er wird herrschen in alle Ewigkeit. Sabemos que eso se va a cumplir. Wir wissen, dass das geschehen wird. ¿Por qué? Warum wissen wir das? Porque todo lo demás en el sueño se cumplió. Weil der Rest in dem ganzen Traum alle genauso gekommen ist, wie Daniel sagte. El reino de Dios está expandiendo, está estableciéndose. Das Reich Gottes breitet sich aus, es bleibt bestehen. Nuestro rey volverá. Unser König kommt wieder. Es algo seguro. Das ist etwas ganz Sicheres. Y la pregunta es en cuál de los reinos nos encontramos. Und die Frage ist, in welchem Reich befinden wir uns? Bueno, para terminar la historia, Und um diese Geschichte zu Ende zu bringen, Nabucodonosor trae una respuesta a Daniel. der Nebukadnezar gibt dem Daniel eine Antwort. Y en su respuesta ya vemos un cambio de actitud Und wo er antwortet, sehen wir schon, dass Nebukadnezar seine Haltung verändert. que fue el primer paso de conocer realmente al Rey de los cielos. Und das ist der erste Schritt, um den König der Himmel kennenzulernen. Él dice, tu Dios es el Dios de dioses y el soberano de los reyes. Tu Dios revela todos los misterios, pues fuiste capaz de revelarme este sueño misterioso. Nebukadnezar sagt zu Daniel, euer Gott ist wirklich ein Gott aller Götter, ein Herr, der König und ein Offenbarer der Geheimnisse. Denn du hast dieses Geheimnis ja offenbaren können. Bueno, sabemos que eso no fue el final del intercambio de Dios con Nabucodonosor. Nun, das war noch nicht das Ende in diesem Zwischenhandel von Gott und Nebukadnezar. Y el libro de Daniel continúa con eso. Und das Buch Daniel geht dann weiter. Más adelante, el rey llega a decir no solamente que tu Dios es el Dios mayor, sino que él reconozca al Rey de los cielos como su propio Dios. Wir lesen in der Geschichte, dass Nebukadnezar an den Punkt kommt, wo er nicht nur sagt, dein Gott ist der Gott über alles, sondern er sagt, es ist unser Gott. Entonces la pregunta es también para nosotros. So, das ist auch unsere Frage. ¿A quién honras tú? Wen ehren wir? ¿A quién alabas realmente? Wen betest du wirklich an? ¿Será que te dejas llevar como una víctima por las circunstancias? Ist es vielleicht so, dass du von den Umständen wie ein Opfer dich mittreiben lässt? ¿O si estás dispuesto a desarrollar tu fe, Oder bist du bereit, deinen Glauben zu stärken, de honrar a Dios Gott zu ehren y de crear espacios en tu vida und einen Raum zu öffnen in deinem Leben, donde Dios puede hacer milagros? wo Gott ein Wunder wirken kann? Les invito a que nos pongamos de pie. Und ich lade euch ein, dass ihr aufsteht. Quiero terminar con un dicho de Corrie ten Boom, la señora que sobrevivió el campo de concentración. Ich möchte mit einem Ausspruch enden, den Corrie ten Boom ausgesprochen hat. Nunca tengas miedo de confiar un futuro desconocido Habe niemals Angst, eine unbekannte Zukunft zu konfrontieren. Nunca tengas miedo de entregar un futuro desconocido a un Dios conocido. Fürchte dich nicht davor, die unbekannte Zukunft einen bekannten Gott zu übergeben. Si tú conoces a Dios, Wenn du Gott kennst, vas a tener una paz una paz en tu corazón dann wirst du einen Frieden in deinem Herzen haben, para enfrentar el futuro. um der Zukunft zu begegnen. El futuro es incierto. Nun, die Zukunft ist unsicher. No sabemos lo que va a pasar, Wir wissen nicht, was geschehen wird. pero sabemos que Dios es un Dios que cumple con su palabra. Aber wir wissen, dass Gott ein Gott ist, der sein Wort hält.
y que Él quiere que tú le conozcas. Und er möchte, dass du ihn Y kennenlernst. vamos a abrir nuestros corazones. So, wir wollen unser Herzen öffnen. Gracias, Señor, porque lo que tú nos has enseñado hoy. Danke, Vater, dafür, was du uns heute gelehrt hast. Gracias que tú quieres que te conozcamos. Danke, dass du haben möchtest, dass wir dich kennenlernen. Gracias que tú eres el que revela misterios. Du bist derjenige, der Geheimnisse Que offenbart. tú tienes toda la historia en tus manos. Und du hast die ganze Geschichte in deiner Hand. Y que tú nos estás llevando a un fin seguro. Und du bringst uns sicher zum Ziel. Cuando Jesús vuelva Wenn Jesus wiederkommt, a establecer su reino. wenn er sein Reich aufbaut. Y su reino es eterno. Und sein Reich ist ein ewiges Y Reich. nosotros declaramos la lealtad a su reino. So erklären wir unsere Treue diesem Reich gegenüber. Señor Jesús, que tú vengas ahora mismo a ser nuestro rey. Herr Jesus, komm jetzt gerade und sei du der König unseres Que Lebens. tú gobiernas sobre nuestras vidas. Regiere über unser Leben. Te honramos como rey. Wir ehren dich als König. Queremos crear un espacio donde milagros pueden Und suceder. wir wollen einen Raum öffnen, wo Wunder geschehen können. Por eso te honramos. Darum ehren wir Por dich. eso no nos rendimos ante las Darum circunstancias. geben wir vor den Umständen nicht auf, Porque tú eres el Dios que obra. denn du bist der Gott, der wirkt. Haz milagros otra vez en nuestro medio. Tu wieder Wunder in unserer Mitte, Te Herr. honramos, Señor Jesús. Wir ehren dich, Herr Jesus. Amen. Amen.